Shalom saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus. Salam kasih Tuhan dan selamat bertemu lagi pada waktu ini di dalam renungan harian kita. Mari kita teruskan dengan berdoa. Tuhan, Engkau berkati kami agar kami dapat mendengar, memahami firman ini dengan baik dalam nama-Mu. Amin. Saudara-saudara, judul firman Tuhan pada kali ini, berbuat baik kepada semua orang. Jun 10. Galatia 6 ayat 10. Karena itu selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kami seiman. Saudara-saudara, kita sudah diberikan satu ayat yang begitu baik. Kita melayani kepada semua orang. Mary Ann Sigurd ialah seorang wartawan yang menulis tentang politik, hal ehwal sosial, dan kehidupan secara umum untuk kabar British berprestige seperti The Times of London, The Financial Times, The Economistic, and The Independent. Walaupun keupayaan dan kemahirannya jelas sejak muda, kadang-kadang dalam urusannya dengan orang lain, dia anggap sebagai seorang yang tidak ambil peduli dan cuai. Kenapa seperti itu dan apa yang mengakibatkan dia menjadi seperti itu? Sebagai contoh, dia boleh bercakap sepanjang pagi dengan seseorang dan kemudian berjumpa dengan orang yang sama tanpa memberi salam kepadanya. Namun, sikap acuh tak acuh dan cuai bukanlah sifat negatif kepribadiannya. Dia mengidap penyakit otak aneh yang disebut prospagnosia, yang menghalangnya daripada mengenali orang melalui wajahnya mereka. Apa maksudnya ini? Apakah dia hanya mengenal daripada suara sahaja? Untuk mengatasi keadaan ini dan membantu mengenal pasti orang, Mary Ann telah membina satu siri strategik seperti memberi perhatian pada nada suara mereka, mengingati warna mata mereka, mengenal pasti sebarang tahi lalat yang menarik atau memfokuskan pada cermin mata mereka, atau gaya rambut atau warna rambut yang dimiliki orang tersebut. Saudara-saudara, ini adalah satu keunikan bagi Mary Ann. Dia hanya mengenal daripada sesuatu hal-hal yang unik di rupa seorang manusia, tetapi dengan jelas rupa seseorang dia tidak dapat mengenal itu, ataupun dia hanya mengenal melalui suaranya saja. Di luar pekerjaannya atau penyakitnya, dia juga terlibat dalam yayasan yang didedikasi untuk mendidik orang ramai dalam bidang ekonomi, politik, dan sains sosial. Melalui yayasan ini, dia menunjukkan keprihatinan yang mendalam terhadap keadilan sosial dengan benar-benar mempraktikkan pepatah berbuat baik kepada semua orang tanpa mengira siapapun mereka. Inilah yang dilakukan oleh Mary Ann. Dia melakukan pelayanan kepada semua orang yang dia temui. Saudara-saudara, bukan mudah berbuat baik kepada orang lain tanpa melihat terlebih dahulu kepada siapa bantuan yang diberikan. Banyak kali orang secara sadar atau tidak sadar cuma membezakan antara mereka yang layak dibantu dan mereka yang tidak akan menggunakan kaidah yang membolehkan mereka mengenal pasti siapa yang menurut pertimbangan mereka paling memerlukan bantuan. Saudara-saudara, bagaimana dengan kita? Bagaimana pelayanan kita? Dapatkah kita melakukan pelayanan kepada semua orang seperti yang Mary Ann lakukan ini? Apa yang diabaikan oleh kebanyakan orang ialah penyakit mementingkan diri sendiri atau kesombongan, sangat memesongkan perspektif kita, dan kita kadangkala membantu mereka yang boleh memberi kembali kepada kita dengan cara lain. Saudara-saudara, ingatlah bahwa Tuhan mau kita melayani, melakukan pelayanan kepada semua orang, bukan hanya kepada sesetengah saja. Pastikan Alkitab hari ini menunjukkan kepada kita bahwa mesti memanfaatkan semua peluang untuk berbuat baik kepada orang lain tanpa membuat sebarang perbezaan tentang kekayaan, pendidikan, pengaruh atau kuasa. Kasih Kristus dapat memperbaiki kehilangan penglihatan seperti itu sehingga boleh untuk berbuat baik kepada semua orang, terutama kepada mereka yang berada dalam keluarga seiman. Jadi,
marilah hari ini saudara-saudara kita melayani. Sekarang fikirlah, adakah terdapat orang yang sakit di kalangan jiran Anda? Inilah peluang Anda untuk membantu. Adakah salah seorang rekan Anda menganggur? Inilah peluang Anda. Adakah sesiapa mengalami kecemasan atau sedang mengalami beberapa masalah? Jangan lepaskan peluang berharga ini untuk memberikan bantuan sukarela. Bantu mereka dengan senang hati. Kiranya kita diberkati dalam firman kali ini. Kita berdoa, Tuhan, kami bersyukur Engkau mengajar terus kepada kami untuk melayani, terutama sekali dengan sukarela. Terima kasih Tuhan, dalam nama-Mu. Amin.